Bonn apremidi e byenveni pour swiv konferans lapres kot Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Msye Jules Baker, pour donn plis detay lo bann mezir ki Departman Lanplwa pe pran an vi sitiasyon viris korona. Pour konmanse, Msye Baker, byenveni. E nou konnen pour dir sitiasyon viris korona pe fer en bann boulversman petet lo kote lanplwa, sirtou avek zanfan ki pa pe al lekol e osi bann daycare ki resaman in fermen. En pti pe la sa pwen ki nou pe koze, ki sitiasyon ki Departman Lanplwa i vwar li ladan? OK. Mersi e bonn apremidi zot tou. Annefe, i annan de topik pour nou adrese ozordi. I annan topik regarding closure ki bann lekol in fermen. E dezyenmman, pronons lanons ki Prezidan ti fer le 20 Mars, ki bann benefis ki pou ganny donnen a sekter prive pour asire ki pou napa redundancy dan pei e pour soutenir saler Seselwa pour en peryod 3 mwan. So, pour konmanse, premyerman, parey ou'n dir, an vi ki sa irzans lasante piblik koze par coronavirus, gouvernman in pran desizyon pour ferm tou lekol lo Mahé, Praslin ek La Digue, enkli daycare ek childminders, pour anpese ki sa maladi i propaze dan nou kominote. E sa in anmenn en lenpak lo bann paran ki nou konsider konman bann travayer, ki zot in forseman bezwen pran konze pour al vey zot piti, zot zanfan. E alor, sa osi in annan en lenpak direk lo lezot lorganizasyon ki vwar zot avek en gran labsans parmi zot bann travayer akoz zot bezwen reste kot lakour pour vey zot zanfan. So, gouvernman in pran en desizyon ki avek sa irzans lasante piblik, en regilasyon in ganny pase ozordi pour ki mezir neseser i ganny pran avek sa bann sitiasyon ki'n arive apartir le 16 Mars. So, en desizyon ki'n ganny pran, se ki tou travayer ki annan zanfan anba 15 an ki bezwen reste kot lakaz, konze pa pou ganny afekte, zot konze anyel pa pou ganny afekte. E nou pe travay avek Biro Attorney Zeneral an se moman la pour gid nou en pe an term bann mezir legal ki devret ganny pran pour asire ki en lot kalite konze i kapab ganny donnen avek sa bann kategori travayer. Mon le fer resorti selman se ki sa bann konze ki mon pe koz lo la, i bann konze ki asosye avek desizyon public health pour ferm bann lekol akoz zot zanfan i bezwen. Pa pour lezot landrwa akoz zot in deside pour fermen pour le moman. E ofiramezir ki public health, Commissioner of Public Health i anonse ki lezot landrwa pou obligatwarman bezwen fermen akoz sa sitiasyon, then ankor, la osi bann keksoz, bann drwa ki asosye avek kondisyon travay pou ganny proteze. OK? So, dezyenmman, le 20 Mars, Prezidan in fer en lanons. In fer en lanons ki'n dir ki pou annan en lasirans ki tou travayer, ki swa etranze ouswa travayer Seselwa, pou asir en saler pour 3 mwan, depi apartir le 1er Avril ziska le 30 Zen. E sa bann formalite ki mannyer pou marse, Minister Finans pou donn en pe plis detay ki mannyer bann anplwayer pou ganny asiste dan sa prose. Me selman sa ki mon le fer resorti, parey Prezidan in anonse, Minister Lanplwa, Departman Lanplwa pa pou aprouv okenn redundancy pandan sa peryod donnen, unless ki sitiasyon i reste agrave, e la a en moman donnen, apre lot desizyon ava ganny pran. What about bann paran ki ti'n deza pran zot konze? Konmsi, an dot mo, zot ti'n forse pran zot konze akoz sa sitiasyon. Ki arive avek zot? Se egzakteman ki mon pe eksplike. Si dan ka kot i annan okenn desizyon ki'n ganny pran an rezilta sa regilasyon ki'n ganny sorti par Public Health, sa bann konze ki zot in pran, i bezwen anliny e anmezir avek desizyon ki Public Health i pran. I pa bann dimoun ki ti'n fini planifye zot konze, zot bezwen pran konze, i bezwen sa sitiasyon in fors zot pran konze, e la zot pou ganny proteksyon anba sa provizyon lalwa ki nou pou enplimante. E nou pou donn plis detay ki mannyer pou marse. Zot bann annual leave i reste pa ganny touse, en? Yes, annual leave i reste, pa pou ganny touse. Tou dimoun depi le 16 Mars ziska le 31 Mars, e tou dimoun ki dezormen, dan en fason ou en lot, apartir le 1er Avril ziska le 30 Zen, zot vwar zot pa pe kapab al travay akoz lakonpannyen in fermen, biznes pa pe fonksyonnen, pou annan zot saler ki pou ganny garanti e nou pa pou tous okenn konze lo sa bann travayer. Zisteman, letan ou'n nonm saler en pti kou, Msye Baker, eski sa bann dimoun, par egzanp, ki pe forse pran sa bann konze, zot lafen di mwan, zot ganny zot saler konplet, full package, parey zot abitye gannyen? Yes. Zot bann allowance and so on. Korek. So, ou dir sa zafer konze, i konmans mars apartir le 1er? Le 1er avril. Le 1er avril. So zot pa ankor vreman work out ki fason i pou vreman marse, kan zot pou ekspekte donn sa bann detay vreman? Non, ki nou bezwen fer, parey mon dir, nou an kontak avek, ou annan de laspe la. Ou annan sa laspe le 16 mars ziska le 31 mars, ki fors neseserman tou lekol in fermen. E in afekte en bon pe paran. Ou bezwen en formil legal ki mannyer nou pou kapab kouver sa bann konze, ki mannyer konze pou apele. Akoz pour le moman nou pe dir pa pou ganny dedwir lo annual leave. Prezan nou annan en lot kategori kot le 1er avril, ki annan en bon pe lotel, biznes ki bezwen fermen akoz lotel la pa drwa anvoy sa bann dimoun lo konze pour tir lo zot konze akoz zot pa pe fonksyonnen. Non. Sa konze pou ganny proteze. Ankor nou bezwen annan en lenfrastriktir, en striktir legal ki mannyer sa pou marse. Konpran? Akoz anba Lalwa Lanplwa konmela, nou annan compassionate leave ki only 4, ki zis 4 zour. Nou annan konze anyel e konze dokter. Ou konpran? So nou bezwen fer sir la ki bann drwa ki asosye avek coronavirus pa ganny afekte. What about duration sa bann leave? Par egzanp, si desot sa 28 zour, ordinerman annual leave, ki mannyer i marse la? Non, from le 1er avril ziska le 30 zen, tou travayer, lalwa mannyer i ete ozordi, i annan li 1.75 zour konze ki bezwen gannyen. Apre, i annan deza ki ti deza annan konze. OK. La, napa nanryen pour fer avek kantite zour konze la. I zis sa konze pa pou ganny touse at all. Son drwa pou reste. Zisteman, sa prosesis pran konze, Msye Baker, petet eklersi nou en pti pe, lekel ki deside si sa paran pou kapab pran sa konze, sa landrwa travay, oubyen ki mannyer i marse en pti pe sa? OK, tre bon kestyon, nou'n ganny demande sa kestyon osi. Lekel parmi sa de paran, si i annan de paran dan sa lakaz ki pou pran sa konze? Natirelman, si sa manman avek, akoz pa tou koup ki travay dan menm landrwa. OK? So, neseserman, sa fanmir ki pe reste dan sa lakaz, i ava pran desizyon lekel enn parmi zot ki pou reste avek zanfan ki anba 15 an. So, sa i desizyon lafanmir, selman, si par egzanp manman ki deside pou pran sa konze. Par egzanp, manman i fer son, i submit son aplikasyon kot son anplwayer, i dir li, be mon pou bezwen al konze pour mwan al vey mon zanfan. Be nou ekspekte, nou, ki sa laranzman in devret fini kapab ganny fer apartir le 16. I difisil pour mwan dir ou dan tou sekter, dan tou biznes, ki mannyer kalite laranzman ki zot annan. I pou difisil pour mwan dir ou. Me tandans i montre ki bann paran ki travay, in bezwen forseman pran konze ouswa rod en lot alternativ pour ede ki zot piti i kapab ganny veye. So nou bezwen fer sir ki sa bann konze apartir le 16 ziska le 31, zot osi zot ganny proteze. Eski i annan serten kriter ki an plas oubyen ki kanmenm imaginary kriter ki sa travayer i bezwen adhere to, oubyen i bezwen meet sa kriter pour li kalifye pour al ganny sa, pour li pran sa konze? Non, be, par egzanp la, pour le moman, depi ler lekol in fermen ziska kot nou ete la ozordi, nou preski ariv lafen lemwan. So, any dimoun ki pou bezwen pran konze, natirelman, i pa kapab zis deside pour li pran konze, reste se li, i pa pou vin travay. I bezwen notifye son anplwayer la, pour dir son anplwayer, pour dir, be, mwan osi mon annan en zanfan anba laz, mon pa pe kapab kit li tousel, alor, mon pou pran, mon pou al dan lakour. Dapre sa ki nou pe mazinen, en leave of absence. Konmsi tanporerman, i pou al dan lakour. Prezan, anplwayer pa pou dedwir sa lo son leave entitlement li. Letan lalwa pou pase, apre, AG's Office pe travay avek nou pour li kapab gid nou en pti pe dan ki dimansyon nou pou pran sa. E prezan, apre, nou ava anonse in terms of sa. Selman pour le moman, lefe reste ki en sitiasyon koumsa in ariv sitan irzan, sitan vit, e ti napa lalwa ki pou gid dan ka kot en dimoun, dan ka kot i annan en force majeure, ouswa i annan en sitiasyon parey, kot dimoun in bezwen obligatwarman pour zot pran konze, e la nou bezwen met bann framework legal an ord pour nou konnen dan lefitir, si zanmen i arive, ki mannyer nou marse. E Pierre, zis en pti klarifikasyon, dizon parey mwan, mon anploye avek SBC, SBC i dir mwan, be OK, Vitana, la tanporerman nou pa pou bezwen ou servis, reste dan lakour. E toudmenm nou pou pas sa bann zour lo ou annual leave. Eski i kapab fer sa? I byen sa? Non, SBC napa drwa fer sa, parski SBC pa'n ganny fermen, Public Health pa'n deklar okenn keksoz regarding travay SBC. E non, zis en legzanp sa. Non, non, wi, wi, wi. OK. E dizon, ki arive si en travayer i refize al travay, dizon, i dir, be, mon anvi mon natir travay, mon per pangar mon atrap sa viris, ki arive la? Mon krwar en bon kestyon osi nou pe ganny demande sa, se ki kominikasyon ki enportan, sansibilizasyon e ledikasyon nou bann staff. Sa i lakle. Akoz travayer fodre konpran, i pa kapab pran lalwa dan son lanmen pour li dir, mon pa pou desann pour mon vin travay akoz mon per. I vre, i annan sa fear factor, i annan sa lafreyer deor la, nou pa pou kapab kasyet zot. Se vre, i annan lafreyer. Be nou, nou bezwen fer sir, management i bezwen fer sir ki nou adres sa sitiasyon. Si nou santi pour dir vreman i annan sa lafreyer pe afekte travay, nou call in Public Health, Public Health i vin donn bann kozri avek bann travayer, toulezour pe donnen. Toulezour pe eksplike social distancing, mannyer pour fer, mannyer nou pou lav nou lanmen, mannyer pour fer. Be nou bezwen kontinyelman rann servis. Nou bezwen kontinyelman rann servis, e piblik pe ekspekte de nou pour nou rann en servis. Alor, sa ki enportan, se ki ekout konsey Minister Lasante, konman bann travayer, e osi demann lasistans avek Minister Lasante pour elimin sa lafreyer ki annan dan bann travayer. Mersi. Msye Baker, konsernan sa zafer lekol ankor la, eski i annan en ceiling laz pour bann zanfan, nou konnen lekol segonder ek primer, or i pour tou bann lekol ziska segonder menm? Non, parey mon'n dir, tou lekol in fermen lo Mahé. I annan ki'n ferm le 16, i annan ki'n ferm apre. Praslin, La Digue, mon krwar ti ferm en pti pe apre. E osi childminding la osi in zwenn dan sa group, i fermen. So, any zanfan, la nou pa pe get ki lekol la, ki nou lekol, nou pe get laz. Lekel en paran ki annan en zanfan pli ba ki 15 an, ki devret reste kot lakaz pour vey zanfan. Parey nou konnen, i annan en tandans ozordi ki bann zanfan zot menm, letan zot reste kot lakour, zot annan tandans pour zot mars aye partou. I bezwen annan en serten degre lord dan fanmir, lafason ki pour anpese ki sa viris i propaze dan kominote. Ki prosedir ki zot pou met an plas si en paran i al demann sa zour off akoz i annan en paran, sorry, i annan en zanfan ki bezwen veye, zot in ganny dir zot pa kapab? Ki sa process ki zot bezwen swiv pour zot fer sa appeal against sa desizyon? OK, definitivman, nou, kot Biro Lanplwa, nou annan en servis ki nou pe donnen aktyelman pour nou donn plis konsey bann travayer ki annan. Nou pe fer en lanons, nou bezwen met sa lenfrastriktir legal an ord. Se ki letan en travayer, letan en anplwayer prezan, i forse, ouswa i dedwir konze, i bezwen raport kot nou, e nou, nou pou pran bann aksyon neseser vizavi, akoz gouvernman pe pey saler e napa nesesite akoz sa. Me par kont, mon bezwen eksplike, i annan de ka kot i annan travayer zot menm ki anvi al konze, akoz li dir i per, i pa pou kapab travay. Sa i en diferan matter. Hein? It's a different matter, se sa travayer ki anvi ale. Me en travayer napa drwa pran lalwa dan son lanmen pour li refize al travay on the basis ki mon per. OK, sa nou bezwen fer kler. OK? Selman on the basis ki annan zanfan anba 15 an ki napa dimoun pour veye, i kapab pran sa. I kapab pran son konze, yes. E an prensip, mannyer ou pe esey dir nou la, i pa sipoze ganny refize par son landrwa travay. Non, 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 non. Pa sipoze. La, konmsa ki mon dir nou bezwen met li. Si i annan zanfan anba 15 an, si pa lao 15 an, i diferan. Si pa anba 15 an, en anplwayer napa drwa refize la en travayer pour li ale. Li bezwen rod en lot fason alternativ ki mannyer pour met, aranz son fason travay pour ki sa paran i annan sans pour li vey son zanfan kot lakour. Minister Lanplwa osi in evalye lenpak sa osi? Wi, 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 sertennman. Nou pe travay tre pros avek Minister Finans, nou pe travay tre pros avek sekter prive, SCCI, nou an kominikasyon toulezour, e zot osi, zot pe asiz lo bann komite ki nou osi nou pe met latet ansanm pour nou rezoud sa sitiasyon. I pa en sitiasyon ki mon kapab dir ki nou ti pe mazinen i pou arive. I en sitiasyon ki la avek nou, ki nou bezwen pran desizyon ofiramezir ki bann keksoz i devlope. Ou konpran? Mon krwar sa ki enportan la, se ki gouvernman, Prezidan in garanti lapey tou travayer, in garanti konze tou travayer. E prezan bann step ki pou follow through pandan sa semenn ki pe vini, si i annan okenn sanzman, ouswa okenn lezot landrwa ki Public Health i deklare pour dir zot pou bezwen fermen, la nou pou vin ankor lo televizyon pour nou eksplike. Me i annan sa lantant tre pros avek sekter prive, e zot pe travay tre pros avek nou, e zot pe kolabore. Zisteman, konman nonm sekter prive, Msye Baker, i annan bann dimoun ki dan zot prop biznes, oubyen bann pti lantrepriz, zot pe mazinen ki mannyer zot tonm ladan zot? Ok, sa ki mon kapab dir ou, mon pa kapab komant lo la sa aktyelman. I annan en meeting ki ti ganny fer bomaten biro Prezidan, e i annan bann direksyon ki Minister Finans pou donn zot lo plis detay, ki mannyer, lekel bann pti biznes ki pou aksepte, ki kalite kriter ki pou ganny servi pou bann biznes kapab ganny asiste. Mon pou les sa avek Minister Finans pou li kapab donn en pe plis lenformasyon lo la. Dan lepase, nou'n war letan en konplent i ganny anmennen kot employment, i pran en pe letan pou ganny ekoute, pou ganny rezolve. Pou sa, dan sa ka, ki kantite letan ki bann paran i kapab ekspekte? Si zot in ganny dir zot pa ganny drwa pran sa konze, ki kantite letan zot kapab ekspekte pou sa kapab ganny resolve? O pli vit posib ki nou kapab. Par egzanp, si en konplent i vin ozordi, nou ekspekte ki, si nou ganny kontak avek sa anplwayer, nou ekspekte within a period of 24 hours to 48 hours maximum, sa problenm i ganny rezoud. Akoz i en mater kominikasyon. Pa tou, kekfwa anplwayer ki pe manage son biznes lafason ki devret ganny manage. Nou annan kantite konplent kot anplwayer i pe dir dimoun pran unpaid leave, konmsi, non, non, konze i mutually agreed. I bezwen annan en laranzman ant travayer e anplwayer letan konze pou ganny pran. I pa en keksoz arbitrer ki zis nou vini nou dir al konze. Be sa i en sitiasyon ki nou ladan, kot i bezwen annan understanding, e i bezwen annan kominikasyon. Sa ki pli enportan, kote nou annan bokou plis problenm, i kominikasyon. Akoz i annan bokou anplwayer ki anvi pran sa bann desizyon sitan vitman pou met travayer deor, e alor al ou konze, swa forse pou al on unpaid leave. Nou konpran, me selman nou bezwen fer sir ki i annan en balans dan dyalog, lafason ki nou fer sa. E eski sa i vedir ki, eski sa petet i vedir ki fason ki bann konze ti pe donnen la, i sanz konpletman dan sa ka irzan, kot priyorite parey ou'n dir i vin pou bann paran ki annan zanfan, petet annan dimoun ki petet ti'n plan son konze, or ki anvi pran konze, ki zot bezwen travay. Zot anplwayer aprezan i annan drwa dir, ok, ou pa en paran, ou bezwen travay, ou konze cancel la. I dan sa ka koumsa. Ok, en lot kestyon ankor ki nou'n deza pe gannyen, i vre, i annan sa bann eleman koumsa. Si, apartir le 1er avril, si ou ti'n, mon a dir, mon a pran li koumsa, si ou ti'n plan pou pran konze ki pa tonm dan sa kategori coronavirus, then ou konze i mars normal, akoz ou annan, sirtou si ou dan sekter servis esansyel kot ou bezwen al travay, si ou dan lotel kot ou bezwen al travay, ou ti'n planifye pou al ou konze, i ok, napa problenm avek sa. Me selman le problenm se ki apartir le 1er avril, napa, anplwayer pa pou kapab dir avek en dimoun al konze e sa konze pou ganny dedwir lo son sa. Ou konpran? E sirtou si sa closure in ariv an rezilta avek coronavirus. Bann keksoz ki'n pase dan lepase, nou pa pou antre ladan. Ok? Ni laranzman ki'n annan ant anplwayer ek travayer dan lepase. Msye Baker, sorry, be si en dimoun in ganny forse pou pran son konze avan le 1er avril, ki arive ek li? Non, sa menm sa ki nou bezwen fer atansyon tre kler. Nou bezwen konnen sa. Nou bezwen konnen egzakteman. I bezwen en rapor. Parey sa Nelson in demann nou. I bezwen en rapor pour nou konnen egzakteman ki natir forse ki'n ganny forse. Si nou vwar pour dir zot tonm dan sa kategori ki tonm ladan, then otomatikman nou pou dir ek sa anplwayer, be non, i bezwen refund li pran son konze. Akoz mon bezwen fer met lanfaz, ki sa ki'n trigger sa sitiasyon? That is the key question ki nou bezwen reponn. Ki sa ki'n trigger sa? E sa ki'n trigger sa, i annan pour fer avek lanons ki Public Health in fer resorti. Ou konpran? E si prezan i annan okenn dimoun ki tonm dan sa kategori ki la, e alor, me zot in ganny forse pour pran konze, then nou bezwen konn sa bann lenformasyon, e nou ava assess bann lenformasyon, e pour nou ava koz ek sa anplwayer pour ki keksoz i ganny met an lord. Si nou pou al asiz en pti kou bann daycare ki'n fermen, i annan bann paran pe dir ki pe demann kestyon, lekel ki pou pey sa bann daycare operators, eski sa bann paran pou bezwen pey sa bann servis daycare full la, par egzanp, lafen di mwan la? Ok. Parey mon pe dir ou, la tou daycare in fermen. So, napa paran ki obligatwarman bezwen pey en daycare. Me parey mon'n dir, en daycare i en pti biznes. I en pti biznes kot i ti pe rann en servis lasosyete. E prezan, Minister Finans, sa i ava eksplike dan ki kategori daycare pou tonbe e ki kalite lasistans pou donn sa daycare. Baze pour fer sir ki sa bann travayer ki ti pe travay dan sa daycare a sa moman donnen, i osi ganny kouver zot saler depi le 1er avril ziska le 30 zen. Konsernan dezyenm topik ki ou'n leve, lo bann travayer etranze. Eski ou okouran ki annan bann konpanyi prive ki pe dir zot bann travayer etranze konmsi fini zot kontra la menm? Non, I mean, nou annan enn de konplent regarding sa. Ou annan de dimansyon la. Ou annan kontra ki'n fini ekspire, GOP in ekspire, alors ou bezwen kit pei. Unless ki sa anplwayer i dir, non, ou pa pou kit pei, mon ti a kontan renouvle ou GOP, ou a reste. Akoz mon bezwen ou. Konpran? Me napa, nou pa oule sitiasyon i devlope, e mon pou lans en lapel ankor avek bann anplwayer pour ki zot napa drwa fors en travayer pran son konze e swa anvoy li se li. OK? Nou le lans en lapel la, en lapel. Nou bann travayer etranze ki dan pei, zot pe en fason ou en lot asiste sa pei dan lekonomi. E zot osi, zot annan zot kontribisyon direk ki zot ede dan lekonomi. I pa pou byen ki nou tret Seselwa en kote e nou tret etranze en lot kote. Menm prensip, menm lalwa, i aplik pour tou. Me si sa travayer etranze, li, i osi deklare ki i malad, i per, sorry, i per, e i anvi kit pei, i fer prosedir normal, i submit son resignation kot son anplwayer, e bann formalite normal i marse, e i kapab kit pei. E si i annan okenn anplwayer ki pe fors travayer etranze pour pa zis pour kit pei, me pe fors zot pour al konze, be la nou annan en pe problenm. Me selman i depan dan ki area ki nou pe koze. Ou konpran? Ki sekter ki nou pe koze. Konpran? Nou, ofiramezir ki sa semenn i pase, nou pou anmas plis lenformasyon, akoz nou tre pros avek sekter prive pour nou ganny bann bullet points kote ki nou annan bann issues, e nou pou adrese as and when ki bann issues i bring to nou atansyon. En bon pe. Wi, wi. Annefe, dernyen premye de semenn, ti vreman, vreman, vreman bokou. Be la nou ti bezwen asize, met keksoz an ord, konpran byen avek sekter prive, konpran byen avek tourism. Konmsi, akoz ou konnen, i annan, par egzanp, lotel ki neseserman napa kliyan, i bezwen fermen. E prezan, ti annan tandans ki se pa serten lotel pe dir, swa ou pran konze, swa ou al lo unpaid leave, si ou napa konze. Nou konpran. Be selman ou bezwen fer en fason fer keksoz. Be la mannyer Prezidan in anonse, i rezoud tou sa problenm, kot napa okenn dimoun ki pou ganny afekte dan sa prose, apartir le 1er Avril, until further notice, me selman ki nou kapab dir, zot saler i ganny garanti ziska mwan Zen. Lo kote work from home, petet avek sa nouvo lanons la, Msye Baker, ki mannyer en pti pe sa de marye ansanm, oubyen... OK. Sa i bann diferan lide ki ti pe ganny float devan pour gouvernman konsidere. E mon kapab dir ki sa pour le moman, malgre ki i annan lakonpannyen dan sekter prive ki pe practice sa kalite fason fer keksoz, nou les zot fer zot zafer, mannyer zot kapab manage zot bidze, be selman napa en polisi gouvernman, napa en lalwa ki nou pou dir la dezyenm, neseserman pou dir nou pou adopte en polisi work at home. Si nou pou adopte, in ganny diskite, in ganny diskite o nivo gouvernman, nou pou les zot konnen pli tar si i annan nesesite pour koz lo sa size. Sa garanti pour saler bann travayer dan sekter prive, eski i enkli bann travayer foreigners osi? Yes. Ou dernyen interview, konsernan redundancy, ou ti pe dir Air Seychelles ti annan en pe... Zot ti demann nou en pe query. Wi. Air Seychelles ti query. Non, the same. I apply pour Air Seychelles tou. Napa okenn travayer Air Seychelles ki pou perdi zot konze. E pou napa redundancy Air Seychelles. Dan limedya ki nou pe deal ek sa bann sitiasyon la. E Msye Baker, petet sa, si GOP osi, petet bann travayer etranze ki petet i annan GOP, ouswa ki ti annan konze, ouswa ki petet ti'n sinyen, pa ti ankor arive, ki fason pe fer petet pour fer sir ki petet bann anplwayer la, i pa zis cancel, me ki zot pa dan pei or whatever, e eski zot i kontinyen mars parey sipoze marse, zot GOP, once keksoz i kalme, zot annan drwa retourn Sesel vin travay? Wi, mon krwar PS Volcere, PS pour imigrasyon, si mon pa tronpe, in fer sorti en press release lo sa size. Mon krwar desizyon ki'n ganny pran la. Selman zis brefman, mon kapab dir ou, desizyon ki'n ganny pran la. Bann dimoun ki dan pei, i reste dan pei, si annan nesesite pour zot reste, zot GOP i ganny renew, parey normal. Pour bann ki an deor pei, pa pou kapab antre. Ou konpran? Zot pa pou kapab antre, i annan embargo pour zot antre. Me selman, letan sitiasyon i die down, Sanmenm sa ki nou pa oule okenn dimoun i reste dan pei travay san en GOP. Fodre zot fer aplikasyon pour dir zot pe reste dan pei, zot pou renouvle zot GOP, e si zanmen zot bezwen reale, reantre, zot pou kapab reale, reantre. Tou bann ki ale, i napa en GOP dan son lanmen, i pou ganny difikilte pour retournen. Msye Baker, sa zafer 3 mwan saler, eski i enplik osi menm lekol prive, tou bann teachers pou ganny peye? Tou dimoun ki pa, lekol prive i en biznes li. I osi pou submit son aplikasyon kot gouvernman, kot komite laba, ki pou dir, be ok, letan gouvernman i ferm lekol, i ferm lekol gouvernman, i ferm lekol prive tou. So, zot osi zot pou ganny kouver. Savedir, parski sa se en kestyon de lapar de bann paran ki anmenn zanfan lekol prive, zot pe demande eski zot bezwen kontinyen pey lekol oubyen ki arive? A, sa menm ki la mon pa pou kapab reponn ou, akoz, whether paran pou kontinyelman pey lekol. Nou, sa ki nou garanti, se ki bann teachers ki travay Independence School pou ganny asiste. Zot saler parey tou lezot biznes. Sa i kler pour ou. Prezan, si paran pou pe kontinyelman fer kontribisyon anver lekol prive, sa i totalman deor mon ziridiksyon, mon pa pou kapab koz lo la. En pti pe parey pour servis daycare osi, non? Akoz pa i vin en pti pe parey pour bann daycare osi, akoz paran ti demande si zot pou, par egzanp, sa anviron 2 semenn ki daycare in fermen. Daycare in ouver sa 2 semenn, manman in al daycare, la in fermen pour 2 semenn, konmsi pour sa mwan. Zot pe demande si zot pou kontinyen pey sa 2 semenn, petet ki manman pa'n al daycare, ki daycare in fermen. Ah, ok. Yeah, who takes care of this part? Mon pa kapab reponn ou sa kestyon. So, mon krwar nou ava note, nou ava find out egzakteman soz, ki desizyon nou pou pran lo la. Akoz sa, whether en paran pou pey lekol sa 2 semenn ki la, i en desizyon ekonomik, i pa en desizyon, en kondisyon ki atase avek Minister Lanplwa. I pa ganny regulate anba Minister Lanplwa. So, i en topik totalman diferan. Then, mon mazinen kekfwa Minister Finans i ava dan en pozisyon pour klarifye. Zisteman, pour bann lakonpannyen, pour sa zafer 3 mwan saler pou peye, i annan en sistenm triyaz kot nou'n konmans fer pour gete ki i annan lakonpannyen ki pa pou tonm anba la, ki bann travay vreman ki'n konmanse? Wi, parey mon dir, lo sa size, mon konnen plis lo sa, Mister Wi, i annan travay ki'n ganny konmanse, parey mon dir, Minister Finans ozordi, mon krwar, pe ekspekte donn en press, pe ekspekte donn en interview lo sa size, so mon pa pou kapab reponn ou. Me selman mon mazinen pour dir gouvernman i pou bezwen come up avek en kriter, en set of kriter ki pou deside in terms of triyaz. Me selman sa mon krwar mon les avek Minister Finans de reponn. PSPK, pour le moman lanfaz, bokou lanfaz pe ganny mete lo paran, dimoun ki annan piti. Selman i annan dimoun ki napa piti, zot annan zot lavi, zot per. Eski okenn diskisyon in ganny met lo latab, ki kondisyon ki pou arive avek sa bann dimoun ki napa piti, zot per, zot le reste kot zot, zot le pran konze? Ok, parey mon dir, mon a repete kekfwa. Pour bann paran ki annan zanfan, sa i ok. Fodre pa i arive kot en dimoun ki napa piti, li zis i deside reste kot lakour. Fodre pa sa i arive. I bezwen annan en dyalog ant li avek son anplwayer, whether i en nesesite pour li vin travay, swa en nesesite pour li reste kot lakour. Fodre pa nou dir avek en, akoz lafreyer, fodre pa desizyon i ganny pran akoz lafreyer ki ou pa pou travay akoz ou per. I bezwen annan en nesesite, en dyalog ant ou anplwayer avek sa. Si kekfwa i pa bezwen ou dan whole semenn, zot kapab fer en aranzman ki alternate, ouswa zot alternate apre lezot staff ki kapab bouze pour tir en pe lafreyer. Me fodre pa nou donn sa lenpresyon ki, unless ki public health i deklare, i dir natir ou louvraz, ou pa pou kapab kontinyelman fer pour rezon kontak ou kelkonk, then la ou pou ganny kouver. Non, si ou pe zis dir ou pou reste kot ou akoz ou per, non, nou pa pou kouver. Msye Baker, petet akoz, vi ki Minis Lasante in dir, Departman Lasante i dir business as usual, i annan bann minister ki pe ferm zot lofis, petet bann landrwa travay pe fermen, akoz sa petet en pti pe, vi ki still business as usual. Non, mon krwar, mon pa kapab reponn de lapar Departman Public Administration, me selman sa ki mon'n kapab konstate, wi, i annan bokou staff dan departman gouvernmantal kot in kontakte nou, e nou osi tou. Employment Department, nou war piblik, nou war en kantite piblik dan diferan kalite stil. So, souvan nou bezwen revwar ki nou fason fer, ki mannyer nou operate as a departman an term nou akse avek piblik. So nou, nou bezwen fer sir ki antre an kominikasyon avek Minister Lasante pour vin donn en talk nou bann staff, premyerman pour elimin sa fear factor. Dezyenmman, nou pe ekout Minister Lasante, nou social distancing. Ki zistans ki nou war piblik, e nou bezwen rann en servis piblik, ki zistans ki nou war piblik. E prezan mon krwar, baz pour reponn ou kestyon, lamazorite, en bon pe bann departman gouvernmantal osi, sirtou bann ki pe war piblik, pe osi pran menm lapros. So, zot annan bann sistenm rotation, ozordi ou vini, ou kouver, demen lot i vini, kouver, pour anpese ki annan gran group travayer, ki sa, akoz de tout fason, ki nou'n konstate, nou kot Employment Department, se ki annan en gran rediksyon. En gran rediksyon dan piblik, akoz piblik osi dan menm lafreyer, menm lenkyetid. Ben alors ou bezwen reaziste. Ou bezwen reaziste. Ben selman napa, sa ki mon kapab dir ou la, mon pa okouran si i annan okenn desizyon ki'n ganny pran pour ferm okenn biro. So sa mon pa kapab koz lo la, me selman wi, i annan en rediksyon dan serten sekter piblik ki pa pe neseserman operate lo full swing. PS. PS, en pti pe la, ki bann lobligasyon anver sekirite ek lasante zeneral ki bann anplwayer i annan anver zot bann anplwaye? Letan ou pe dir mwan sekirite, ou pe koz lizyenn avek lasante la? Wi, lizyenn e lasante, tou sa, wi. Ah non, non, ben sa, anplwayer pa ganny dir akoz mon annan en sitiasyon coronavirus, alors mon pa pou adhere avek lalwa an sa ki konsern sekirite e lasante dan travay. Sa ki bezwen ganny fer, bezwen ganny entansifye. Nou vwar ki parfwa akoz nou per, swa akoz nou pe get lezot keksoz, problenm ekonomik, e alor nou negliz serten laspe an sa ki konsern safety. Prezan nou, nou pe dir avek bann anplwayer, nou pe koz ek zot, kontinyelman fer sir ki, si ou pa ankor fermen, ou bezwen asire ki lasante e sekirite ou sak ou travayer i reste anba proteksyon, parey lalwa i dir. PS, zis pour fer sir nou pe ganny ou kler, konfirmen, savedir tou bann landrwa travay gouvernmantal e osi prive, si sa paran i santi i bezwen konze pour li al reste ek son zanfan pour anba 15 an, i kapab fer demann pour ganny sa, en? Yes, correct. Okenn kantite zour, eskiz mwan si sa in fini ganny demande, okenn kantite zour ki bezwen donn en notis avan pour sa request? Non, mon krwar nou bezwen respe nou lenstitisyon. Lefe reste ki ou bezwen reste avek ou zanfan. Ou bezwen fer sir donn ou anplwayer ouswa ou head of department sifizaman letan pour planifye travay. Akoz la nou bezwen, konmsi legzizans ou travay i zwe en gran rol. Nou pa zis dormi, asiz dan lakour, nou dir, mon annan piti, mon pa pou al travay. Fodre pa nou fer sa. Ankor, ankor, nou lans lapel kominikasyon. Fodre ki bann travayer i kominik ek zot anplwayer, fodre ki anplwayer i kominik ek zot travayer. Dan gouvernman, dan sekter prive, ou annan piti anba 15 an, yes. Si, fer krwar i dir ou travay dan en servis esansyel, par egzanp, petet ou pa pou kapab. Pardon? Ou travay dan en travay konsidere konman en servis esansyel, parey zot dir, e ou pa pou kapab pran sa konze. Non, si i annan en desizyon ki'n ganny pran, ou annan en piti anba laz, anba 15 an, kot ou bezwen reste avek li, ou la, sa servis esansyel pou bezwen reorganiz son fason fer pour li kapab fer sir ki son loperasyon i remains running. Of course, ou annan diferan servis esansyel dan Sesel, i annan en lalis sa. I annan bann dimoun ki, pa tou dimoun ki ou pou bezwen neseserman available la aktyelman, parey nou ti pou prefer avan. OK? Nou bezwen prezan reaziste nou. In a developing situation, nou bezwen reaziste nou loperasyon. E prezan, that is kote kot management i zwe en gran rol, planifikasyon. Gete, nou bezwen soutenir sa manman, ouswa sa papa ki annan en zanfan ki bezwen stay away. Nou konnen pour dir bokou dan bann servis gouvernman, i annan bokou bann manman, akoz lafason ki nou servis i ete. E prezan, neseserman, zot bezwen reste kot zot. So la dan head of department, HR, i bezwen asize koz avek sa bann dimoun. Nou'n ganny en kantite call sorti kot diferan departman, e nou'n eksplik zot pour dir ki kominikasyon ki enportan. Nou bezwen koze avek nou bann staff. E staff osi bezwen koz avek nou zot, akoz nou pa kapab collapse en essential service. I bezwen kontinyelman operate. PS, zis en lot pti kestyon, eski gouvernman pe prevwar si lekol pou ferm pour ankor plis zour, konmsi ankor 1 mwan, 2 mwan? OK, sa i en desizyon Minister Lasante, mon pa pou kapab reponn ou lo la. So, sa Public Health i a deklare kantite letan ki lekol pou reste fermen. De pwen. eski i annan okenn, si i pou posib pour letan, e si par egzanp i annan en paran, i annan en piti, i bezwen konze. I pou kapab share sa konze, en dimoun i vey sa marmay en serten letan, alor paran i kapab pran vey sa marmay en lot letan. Zot pou kapab fer sa letan zot pe demann sa konze? Sa, si sa paran i annan en zanfan, wi, de paran, wi, wi, zot le en semenn en paran i veye, en lot semenn en paran i veye. Napa problenm sa. Nou napa problenm sa nou. Record ki en problenm. Si ozordi manman i vey en semenn, manman i notifye son anplwayer li. Mon dan en sitiasyon la, mon bezwen pran konze. Prezan, annou get li dan konteks le 1er avril, en. Le 1er avril, kot lekol i fermen, nou bezwen reste avek nou zanfan. Natirelman, sa premye paran, i pran son semenn. E li i ganny proteze par son anplwayer, anplwayer napa drwa deduct sa konze sa manman. Si next week, papa i travay, i bezwen vey zanfan, papa i apros son anplwayer, i dir, "Mon bezwen vey zanfan." Korek koumsa. Be selman nou bezwen fer, akoz ou konnen nou parfwa nou annan sa bann sitiasyon kot taler ou pou vwar toulede paran reste kot lakaz, i pa al travay, i pe vey zanfan. Non, mon krwar nou bezwen pran nou responsabilite serye, nou kouver kanmarad, si sa semenn mon pran, semenn prosenn mon pran, nou annan diferan anplwayer, nou apros nou anplwayer, nou demande. Msye Baker, petet en size, bann madanm ki al ganny baba, par egzanp, eski zot oblize vin travay? Mon krwar i annan de landrwa ki pe demann zot, petet zot, dan zot ka, reste se zot. Ki En kestyon difisil sa pour mon reponn, akoz pour mwan, se en pti pe pli a risk, dimoun ki pe al ganny baba, mon pankor ganny sans ganny en pozisyon avek Minister Lasante, ki degre risk ki zot ladan. Ben, then again, i en mater ki mannyer ou administre ou lorganizasyon. Si ou santi pour dir i annan en madanm ansent ki ou, i pe ekspekte ganny baba the next 3 months, e prezan ou vwar pour dir sa i kapab annan en enplikasyon lo son lasante, swa lasante son zanfan, ou asize ou koz ek li. Nou annan plizyer sitiasyon. Plizyer sitiasyon, ben, madanm ansent i pa malad. Ou konpran? So, selman, si zot pa bezwen li dan sa landrwa travay aktyelman, e i pa travay dan servis esansyel, i kapab annan en lagreman ant zot de pour retir li. Me ziska prezan, Health Commissioner pankor donn nou lendikasyon lo pozisyon bann madanm ansent. PS, serten dimoun ki napa zanfan, zot pe demande, ler ki gouvernman in deside pour les en paran ki annan zanfan par anba 15 an reste lakour ek son zanfan, se larestan ki pe travay, zot ki napa zanfan, zot napa sa privilez, mon kapab dir, zot pa pou ganny overworked oubyen zot kontinyelman travay, travay, travay pour kouver sa enn ki dan lakour. OK. Very good question. But then again, i annan pour fer avek ki mon ensiste, nou bezwen konpran legzizans sa landrwa travay. Son legzizans e son natir louvraz ki bezwen ganny gete la. Se ki ou bezwen fer sir lefe reste ki nou bezwen siport sa paran, e ou kapab dir in fouy en trou dan lorganizasyon akoz bezwen lot dimoun pour ranplas li. Ki mannyer ou zer sa sitiasyon ki en problenm la. Ou asire, sa madanm taler in demann en kestyon laspe sekirite ek lasante dan travay. Sa i en kestyon sekirite ek lasante. Nou pa kapab ekspoz travayer ki reste deryer e abiz zot pour zot kouver pour 10 dimoun ki pa pe travay. Nou bezwen reaziste nou loperasyon. Si fodre redwir serten loperasyon, nou redwir serten loperasyon. Be nou bezwen asire ki lasante e sekirite nou bann travayer, sirtou an sa ki konsern leta mantal. Ou konnen, akoz la ou annan sa sitiasyon e leta mantal i zwe en gran rol. Nou bezwen asire ki bann HR, bann managers dan bann landrwa travay, i zer sa sitiasyon vreman byen. Nou pa anvi de problenm, nou deza annan enn. So, mon krwar, mon pou demann en lapel, mon pou lans en lapel avek tou bann anplwayer dan Sesel pour ki sa i pa en sitiasyon kot nou bezwen blanm ni travayer, ni anplwayer, ni personn, parey Prezidan i dir, en zafer ki'n sorti, ki'n enporte, in vin Sesel, e nou bezwen viv avek, nou bezwen deal avek. E prezan nou tou nou bezwen konpran. Donn nou sipor, dan serten landrwa nou bezwen fer sakrifis pour nou kapab zer sa sitiasyon ansanm. Sakrifis pou enportan. But at the same time, nou bezwen fer sir ki nou reste disiplinen, nou reste focus, e ziska ler ki lezot desizyon i ganny pran lo sa size. E sa bann konze pour paran, i annan en time limit sa? Se pa ou pran tan letan, ou pa pou kapab pran ankor, ki mannyer? Non, pa, sa i enportan. Sa i bann kestyon ki vreman enportan akoz ofiramezir ki nou ale pour nou deside. La in ganny dir 3 mwan. OK? Tou dimoun ki pou dan off pandan le 1er avril ziska la, pa pou touse zot konze. Si pou extend beyond 3 months, nou pou kominik avek zot apre pli tar. Epi, sa bann konze la, si mwan, i vedir reste lakour avek ou zanfan, ou pa kapab pe marse anvil oubyen dir mwan ou al tel landrwa and so on. Koz en pe lo sa? Non, mon ti a profite, mon ti ava lans en lapel avek bann travayer ki neseserman vwar zot pe reste kot lakour. Zot sipoze pe reste kot lakour pour vey zot zanfan. Pa pour al dir, fer lezot keksoz ki an deor vey ou zanfan. E mon krwar mon pou lans en lapel ki difisil pour mwan, pour nou, dan Employment Department, pour nou police sa. E si nou vwar ki i annan serten labi, swa anplwayer i vwar ki i annan serten labi, zot pou met a nou sa. Me selman la, i annan problenm ledikasyon. Konmsi, how far ki ou push sa lide ki nou bezwen kontinyelman sansibiliz nou bann dimoun ki pe reste kot lakour pour reste kot lakour. E menm bann zanfan. Bann zanfan i sipoze pe reste kot lakour, pa sipoze pe bouze. Mon krwar lapolis pe fer en job fantastik la pour tir bann zanfan ki ganny vwar dan bor semen. E nou prezan nou pe ankouraz bann paran. Lefe se ki nou pe siport zot, nou pe donn zot sa soutyen pour reste kot lakour, silvouple, reste kot lakour. Akoz i pa pou byen lo sa anplwayer prezan ki in larg ou pour vey ou zanfan, selman ou pe, koman dir sa, ou pe pa marse partou dan lavil. Wi, mon ti le koz en pti gin lo social distancing. Yes. Nou pe ganny dir preski toulezour pour pratik sa social distancing. Selman nou war en pe biznes ki pa pe fer sa. Parey bis, SPTC, bis, hairdresser. I annan bann biznes ki, pour le moman, right now, zot pa pe pratik sa social distancing. Even parey nou al conference, nou pe asiz obor kanmarad, mon'n mansyonn sa de trwa fwa, nou ankor pe lager pour war sa sanze. Ki ou kapab dir bann biznes, letan i ariv pour sa social distancing, ki zot kapab fer, akoz napa lalwa ki pe fer zot fer sa. Ki ou kapab dir? Non, mon krwar ankor sa, se Public Health Commissioner pou bezwen met en pe lanfaz, en pe plis pour dir, ben, mon konnen pour dir Dokter Gedeon pe koz lo sa toulezour, televizyon i repete, i repete, i repete. Wi, nou annan sa bann sitiasyon kot i ankor annan sa laspe lenplimantasyon social distancing, me selman, whether i travayer ouswa i manm piblik, i bann issues ki mwan, a en moman donnen, si Dokter Gedeon pe ekout mwan la, sinon, mon ava osi pas sa lenformasyon avek li, zot konsern avek li, ki annan nesesite pour nou kontinyelman exercise social distancing pour avoid ki sa transmisyon i Me lo kote kot Minister Lanplwa la, en pti pe, ki zot pe fer petet pour anpes sa, nou konnen bann landrwa, par egzanp, bann konpannyen konstriksyon, bann travayer ki zot reste bokou ansanm laba. Lo zot kote, ki zot pe fer petet pour esey ranforsi sa en pti pe plis ansanm avek Departman Lasante? Definitivman. Sa, nou annan de eleman. Nou annan nou eleman intern avek nou eleman eksternel. Nou, pour le moman, nou pou bezwen pe travay lo en plan daksyon pour ki nou, Employment Department, nou pou bezwen kontinyelman sansibiliz bann dimoun, sirtou bann landrwa travay kot i accommodate en gran kantite dimoun. Ou konpran? La kot ledikasyon i antre. Nou pou bezwen pe kontinyelman lyez avek sa bann gran lorganizasyon, akoz risk pour zot ganny ekspoze i la, me mon krwar la, nou pou bezwen entansifye nou zefor pour nou anmenn plis ledikasyon dan laliny kot i annan gran kominote travayer ki reste ansanm. PS, mon konsern ankor, mon konnen ou'n eksplik mwan osi lo sa size paran ki pe, lanfaz pe ganny plis mete lo paran pour le moman. OK? Selman i annan dimoun ki osi vilnerab, ki pa en paran. I kapab annan dimoun ki annan en health condition, ki pe travay. Zot le al kot zot, zot per. Selman zot pa pe kapab. Pour le moman, lanfaz pe ganny donnen pour dimoun ki annan, pour paran ki annan piti. Selman i annan dimoun ki ankor dan travay, zot pe kontakte nou, zot annan problenm lasante already. Selman zot pa pe ganny get ladan. Ki nou kapab fer pour... OK. Mon a dir ou en keksoz. Nou dir ki letan bann sitiasyon koumsa i arive, i malgre travayer ki ganny afekte dan sa prose, me i en desizyon public health. Par egzanp, mon konnen en lorganizasyon ki zot fer, se ki zot demann avek zot bann staff, ki nou osi nou'n fer, par egzanp, si i annan serten staff ki nou santi pour dir enn i en working mother, nou pou osi ankouraz li pour i al kot li. Si par egzanp, i annan staff kekfwa ki ganny asma, en, bann dimoun asma, i annan problenm, sa, nou bezwen tonm dakor pour anvoy li kot li. Me prezan, si dan sekter prive, nou pa kapab pran desizyon dan gouvernman pour nou dir sekter prive, sa enn i ganny asma, sa enn i ganny maladi, sa enn i ganny isi maladi, alor, sa, fodre, nou annan kantite travayer ki'n call nou, ki'n met a nou latansyon sa bann size. Me selman i en desizyon health. E malgre i en travayer, i en desizyon health ki la, zot, sa bann dimoun nou konsey zot pour zot pran kontak avek sistenm lasante, ke swa en dokter, ke swa avek lofis Dokter Gedeon, i met sa bann pwen devan, e apre i a kapab zot ava pli dan bon, konmsi ou konnen pour dir si ou pe reste kot ou pour en rezon medikal akoz coronavirus, ou ganny proteze. Konpran? Akoz pa donn sans en anplwayer pour pran en aksyon disipliner kont ou, pa zis reste kot ou. Konsey i devret konmans ganny donnen kot dan bann sitiasyon kot la. Si, let's say, kekfwa, mon pa konnen, en dimoun i travay dan en landrwa ki annan bokou lapousyer e li i ganny asma. La i ava annan understanding ant sa anplwayer ek sa bann dimoun, a dir be gete. Eski sa landrwa travay i a risk pour coronavirus? Premye kestyon byen demande. So Dokter Gedeon pou dir ou. OK, pou dir ou, pou dir sa, ou ganny asma, sa landrwa i en risk, alors i pli safe pour ou reste kot lakour. Mersi. Epi, eski sa voudre en pti summary kourt, pour bann benefis bann dimoun ki pa konpran Kreol, an Angle, please? Zis ou a highlight bann desizyon ki pe ganny anonse la. Okay. So, basically, the purpose of the interview today is to guide you on two decisions taken by the government on the issue of coronavirus. Firstly, we are going to talk about the issue of closure of schools, public schools and private schools, because it has impacted severely on a number of working parents. And those working parents have necessarily need to go on leave to take care of their children. And there was some sort of a outcry in terms of both employers losing their staff, and secondly, working parents who has to stay at home to look after their parents. So basically, the government has taken a decision that under the public health emergency regulation, pour protez bann paran, sorry, to protect the working parents, sorry, to protect the working parents, to ensure that the leave taken as from March 2020 to 31st March 2020, they are not affected and is not deducted on the legal entitlement. What we are doing now is that we are working with the Department of Legal Affairs, AG's office, to assist us in drafting the appropriate regulations in terms of the leave. Now, from the perspective of what the President announced on 20th of March about guaranteeing 3 months' wages for all the workers, so with effect from 1st of April, no leave will be deducted from any employee's entitlement until further notice. And all employees in all businesses will be assisted depending on the criteria to be set by the Ministry of Finance, which the Ministry of Finance will provide you with further information. So generally now, we have extended two protection to the workers of Seychelles. The first one is leave entitlement, and the second one is their wages until June 2020. PS, sa avan nou terminen, paran pe text pe dir, eski en tantin, par egzanp, i kapab demann pran konze pour vey en zanfan son ser oubyen, konnen, en tantin i kapab demann pran konze pour vey en neve oubyen en nyes, eski i kapab marse sa? Ah, la, ou annan en kestyon teknik prezan. E eski sa tantin i en travayer? Wi, fer krwar, wi. Se fer krwar i en travayer. La, mon krwar i bezwen en lantant. Akoz nou pe koz working parents, not any other family members ki pou deside pour zot pran konze pour zot al vey zot zanfan. Mon krwar i bezwen annan en lapros, i bezwen pran en lapros ankor, dyalog ant sa fanmir ki pe ganny afekte dan sa prose e son anplwayer. E mon pa pou, unless ki i annan en sitiasyon ki vreman difisil kot sa tantin i bezwen reste, nou osi nou bezwen ankouraz en degre responsabilite la pour nou fer sir ki dimoun pa pe profit lo sa sitiasyon kot pour dir tonton, tantin, ser, frer pou bezwen reste kot lakaz pour vey zanfan. E la mon krwar kot i pou bezwen annan en proper understanding, responsabilite i lakle la, en. E Msye Baker, ankor en pti teks, mon anvi demande, bann dimoun ki self-employed, mannyer zot ganny touse en pti pe dan tou sa la? OK. Ankor, parey mon'n dir, diskisyon regarding bann pti biznes, bann dimoun ki self-employed, sa Minister Finans pou pronons son lekor lo la tre byento. OK. Mr Baker, sa i enplik osi lekol franse ek international school, zis pour reponn kestyon bann paran. Lapey, sa kouvertir saler, Avril, Me, Yes, yes, yes. All private and public schools, si zot a working parents, zot pou ganny kouver. E vwala, nou'n ariv a lafen sa konferans lapres ki Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Msye Jules Baker, ti pe donnen konsernan bann mezir ki gouvernman pe pran an vi sitiasyon viris korona.